Na nĩtwaũthokya wĩthĩwe naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kwa kũtũma ũtũmani waku nambanĩ ya 23915, mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, mũtandaonĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Na ĩndĩ aa nĩ maũvoo ala tũkũmbanĩsye ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nduuthĩ kũkũsĩĩwa mbungenĩ Kitui, atongoi amwe mayĩemeea myanyanĩ ya ũtongoi wa mbunge. Mĩatĩanĩo Masakũ kũtia atandĩthya maitalany'a wasyo, amwe ma ene nthĩ maithakw'a kotinĩ. Amwe ma aatĩĩi ma UDA Matũngũlũ kũvũthĩĩsya ateti ala meũvĩnga mũvango wa silikalĩ wa kũkĩlya ikundi. Na Minista Duale kũĩkĩĩthya kana nĩmeũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte mũvango wa ũiiti wa Taifa Care. Vilingi wa maũvoo. Twambĩlĩlya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku. Kumana na mĩatĩanĩo ĩla ĩtwaĩĩw'e yo mũsyĩnĩ wa Masakũ, atandĩthya kĩvathũkany'o nĩmaendee kũtalany'a wasyo. Ũmwe woo, Julius Kĩilũ, na ũla viasala wake wa kũthoosya mĩtũngi ya gas, na ũla wĩthĩĩtwe ayĩũtwaĩĩsya kwa ĩvinda ya mbee wa myaka 30, yu ũvĩviw'e na wathela. O na wĩ o vo, aandamani 68 na ala meũkonanw'a na mĩatĩanĩo mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmavikwa kotinĩ wa Masakũ maikonanw'a na kwananga na kũũmĩsya ene nthĩ, vala maovisaa atano ma volisi o namo momĩĩie mĩatĩanĩonĩ ĩsu. Lina Mũsangie na maũvoo. Julius Kĩilũ nĩ mũtandĩthya mũsyĩnĩ wa Masakũ ũla ũkũweta ta ũnakwatie wasyo wake ta ĩtina wa ĩloli yake na ĩla ĩnaĩ na mĩtũngi ya gas kũvũthwa nĩ mwaki, vala yu ĩloli yĩĩ ũkũweta ta yanangĩkie vyũ ootalany'a wasyo mũnene. Lori ilikuwa na mitungi, toto ya mitungi kama 20 na kitu, ambapo ilikuwa mitungi empty. Tunawekanga mitungi empty hapo. Na ilibondoka. Hapana, haikukuwa na gas. Kama ingekuweko na gas, ingelipuka sana. Ile kitu ile hapa ililipuka jana, ilikuwa ni tanki ya diesel. Tanki ya diesel zimelipuka mbili na batteries za lori. Kwa hivyo unagharamia ama umepata hasara kama ya pesa ngapi? Ni zaidi ya milioni nzima. Kwa sababu lori unajua ni pesa. Kwa hivyo hii, saa hii tunakatakata lori kama vile unaona. Tunakatakata angalau tuondoe hapa kwa sababu sasa ni chafu kwa county. Tuende tuuze scrap. Hatuwezi kupeleka pahali. Imechomeka beyond repair. Gen Z na mimi mwenyewe nimeathirika kwa kuwa bado ninajitetea, ninajitetea, lakini maafa bado yanatufikia. Sisi wenyewe kama Gen Z tunajitetea, lakini kuna watu ambao wamekuja kuharibu movement yetu kama ma Gen Z ya kutetea nchi yetu. Na kama mtu anasema Ruto must go, Ruto must go, lakini mali ya wananchi wenzako unaharibu ya nini? Manake, kama hapa, hii ni mali ya baba yangu. Baba yangu sio Ruto, sio Ruto. Unaona? Sio Ruto. Manake sasa nashangaa basi, kama basi mtu anateta mambo ya Ruto, aende afuatiliane na Ruto, aachane na mambo ya wananchi wenzetu. Na manake pia sisi pia tunaathirika, manake sasa gari liko hapa, linauzwa scrap metals, ndio gari ambalo tumekuwa tukilitegemea. Wengine wetu limetulisha, wengine wetu bado tuko shule, linatulipia fees. Sasa unapata bado hapo kuna maafa mengi na tunaathirika. Atandĩthya aa yu nĩmothuthie ene nthĩ kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo vala aingĩ mowete imwe ta ina ing'endilĩ ineevithanĩtye nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩĩ. Ilikuwa maandamano. Hii ilikuwa ni goons ambao walikuwa wametumwa kukuja Machakos ku vandalize. Sababu hata ukiangalia, magari yalichomwa, moshi ikatoka kubwa sana, tena karibu na hospitali, na hiyo ni kitu mbaya sana. Mimi nawasihi vijana wa Kenya, kama mnaandamana, mwandamana kwa ile, mfuate katiba. Maandamano iko kwa katiba, ile ambayo mnastahili kufuata. Juu hii ingine si maandamano, it is economic sabotage. Hata mashule jana watoto hawakwenda shule, na hiyo sio kitu mzuri sana katika nchi yetu ya Kenya. Na kama kuna viongozi ambao wanatumia vijana kuwalipa kuleta shida katika nchi yetu ya Kenya, naomba serikali kuu, polisi wachukulie hatua, sababu jana tumeona polisi wengi wamepigwa mawe, kutoka Machakos, wengine wamelazwa hospitali, na kama polisi anapigwa mawe, je, na mtu ule wa kawaida naye atafanyaje? So, kulingana na jana, hiyo sio maandamano, na tunaomba rais wa nchi ya Kenya akaze kamba. Ngalĩkonĩ ya koti nĩ kana ũmwe katĩ wa ene nthĩ 68 ala maneekiwe mbĩnĩ nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩĩ nũvalũkie na kwasya faamu nza wa koti wa Masakũ kavindanĩ kala meĩvikĩtwe kotinĩ ũũ vala makwĩkwatĩswa ũsikatĩwa na wanangĩko wa malĩ katĩ wa makoani angĩ. Mũndũũme ũũ nũsembiswe sivitalĩnĩ wa Masakũ Level 5 vala ũendee na ũkwata ũiiti. Na kumana na mĩatĩanĩo ĩĩ ĩla ĩnaĩ ya kĩtai mũsyĩnĩ ũũ wa Masakũ, maovisa atano namo nĩmanakwatie maũmĩsye. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Aatĩĩi ma kyama kya UDA kuma Matungulu matongoew'e nĩ Simon Mwema na Eric Mumo nĩmakũlya ateti kũeka kũvĩngĩĩsa ilĩko sya ene nthĩ ĩũlũ wa mũvango ũla ũendee kwĩsĩla ovisi wa mũnini wa President Kithure Kindiki kũkĩlya makundi ma ene nthĩ kĩũkwati. Maineena ĩtina ũnyaĩĩkya ilovia kwĩ makundi ma mbee kũũye Matungulu nĩmaweta kana ateti ala meũvĩngĩĩsa ĩseso yĩĩ no ũndũ ũmwe na kũsiĩa mĩlati ĩngĩ kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ, na no nginya mwene nthĩ akwate maendeeo onthe vate kũvĩngĩĩswa. Ĩngĩ nĩmakũlya atongoi kũnengane ndaĩa na kũnenga ala anyuve ĩvinda yĩanĩu ya kwĩanĩsya mawatho moo kwĩ ene nthĩ. Boni Mũtisya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Akomanĩte na ene nthĩ isionĩ sya Kyaleni na Matungulu ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, Simon Mwema nĩwaweta kana ve vata ene nthĩ na atongoi onthe kũthũkũma vakuvĩ na silikalĩ ya ũmũnthĩ nĩ kana kũkwata maũndũ ma maendeeo. Ĩyĩtea vanene mũvango ũla silikalĩ ĩtwaĩĩsye wa kũkĩlya ene nthĩ ma ũkwati mũnini. Mwĩw'a mwene nthĩ, nũndũ twĩ okite, na nĩendasya kĩ, ĩmũtĩ yĩ mũtunda nĩyĩkaw'a kyaũ? Na via. Na nĩenda kũweta kĩ, mwĩw'a andũ maithiũka mayasya kana maikashivu project ĩĩ ya Mheshimiwa Ruto, mumea mathi naku. Hebu kila mtu aseme mathi naku. Na sisi tuko ndani ya serikali. Na tuendee kwĩtha nthĩnĩ wa silikalĩ. Na nĩenda ũweta kĩ mbaitũ, kana twĩvundĩsye kwĩtha na narrative ya kuimpress the existing government, kana ninyw'ĩ bosses maitũ, ninyw'ĩ mwandĩkaa, ninyw'ĩ mũvutaa, inyw'ĩ nĩ mwĩna metho na nĩmwonaa meko. So twĩkũlya o ũla ũkwĩw'a ena maendeeo kwendete kĩlio mbunge kya Matungulu aete ndakasiĩwe. Eric Mumo eweta kana vata mũnene wa silikalĩ nĩ kũvikĩa ene nthĩ isionĩ syonthe, na ala meũvĩngĩĩsa ĩseso yĩĩ ya kũkĩlya ene nthĩ no ũndũ ũmwe na kũsia maendeeo ala angĩ silikalĩ ĩtonya ĩthĩwa ĩvangĩte kũete isionĩ sya Ũkamba. Nenda ũtavya mwene nthĩ kana nĩtĩeteie ene nthĩ mbesa syoo nĩ kana tũmaĩĩe, nĩ kana mai matonye kwĩka maũndũ ala matonya kwĩka. Syĩndũ ila syĩkwĩkwa nĩ silikalĩ, twĩtũngĩa Deputy President Kindiki mũvea mũno, twĩtũngĩa Mheshimiwa Kawaya mũvea mũno pyũ, na twĩtũngĩa Mheshimiwa Kathumo nũndũ wa kwona kana kĩndũ kyu nĩtaĩle kwĩka ũndũ na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Ve andũ meuma kũndũ na kũndũ mayũka, o amwe tũthũkũmaa o namo, meĩw'a mate, o na amwe maasya tũinengane Tala, na tũinengane Matungulu West, na tũinengane Matungulu East, nũndũ measya matevo yaĩle ũnenganwe. Ĩndĩ tĩasya kana mbesa sya mwene nthĩ no nginya inenganwe. Etha maisye mbesa isyaĩwe na nii siũnenganwe, masyokete kũatĩĩa nĩkĩ? President nĩtwona nũtwĩkĩe lelũ, nũtwĩkĩe lelũ wa kwa Mwaũra. Kuma Tala kũthi Thika, President nĩwĩkĩte initiative ya lelũ ũsu. President lelũ wa kĩwanza kya Kĩnyũi nĩwaisye no kyakiwe kĩthele. President lelũ wa kuma Tala kũthi nginya Mwala, nĩmaisye lelũ ũsu no wĩkĩwe lami. Kwoou twĩtũngĩa Mheshimiwa mũvea pyũ. President witũ nĩwaĩle ũnewa ndaĩa ila syaĩle, na iveti sitũ nĩwendee na ũsyũkĩlya. Amwaitũ nĩmatanĩa nũndũ wa ũnewa mbesa syoo, kana ti w'o amwaitũ? Amwaitũ nĩmatanĩa nũndũ wa kũnewa mbesa syoo. Simon nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwamenda atongoi na ene nthĩ onthe kũnenga silikalĩ ĩla yĩvo ndaĩa, na ĩngĩ kũnenga atongoi onthe mwanya wa kũthũkũma na kwĩanĩsya mawatho moo kwĩ ene nthĩ. Na vai vata ene nthĩ metĩkĩla kũvũvũanyw'a nĩ ateti ala mate na wendi mũseo kwoo. Na nĩweta kĩndũ ũkĩa, etha kwa Wavinya nĩwe mũtongoi wa kĩlio mbunge kya, I mean, nthĩnĩ wa kĩlembeta kya Masakũ, anengwe ndaĩa ĩla yaĩlĩte na aithũkũma ene nthĩ. Na yu nũndũ mũsumbĩ nĩ William Ruto, ndanengwe ndaĩa na aithũkũmwa, na tũimũnenga ndaĩa ĩla yaĩlĩte, nĩ kana tũkwate maendeleo. Kwa viongozi wote ambao wako kwa mlengo ile ingine, nataka kuwaomba kwa heshima kuu, kana etha nũkwĩw'a wĩna maendeleo maku kwenda kũete andũ maitũ ma Matũngũlũ maete. Mbee tũi support kaũ. Kĩtumi yake ta support kaũ tũi kĩndũ twendete. Na ĩla andũ menda twĩthe tũyũkita, nthĩ itũ yĩkĩtha ũngama vandũ vamwe. Tĩvoya Ngai ũla wombie ĩtu na nthĩ alilikane Gen Z na kũmanenga wĩa, na nĩketha mamanye kana ũsu tĩ nake nĩwe tata witũ, na tĩinewa ũngĩ Ngai atũnengete ũsu. Ethe newe ũtũtongoesye, na atwende ũu ũtwendete, na tĩĩka kĩla kyaĩlĩte. O ũla ũmwe witũ wĩ nthĩnĩ wa kĩkundi kĩĩ ũkwĩtwa Frida Wendo, aithiũũka ayasya kĩla kĩkundi kĩlĩtwe ũnengwa 350 shillings, nĩenda kũconfirm kana nĩtwanengane mbesa kũlingana na dimension ila tũtũmĩie kana modalities ila tũtũmĩie nthĩnĩ wa distribution ya Women's Empowerment Funds. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Matungulu, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twĩlekany'a na maũvoo asu, mũka wa ngavana wa Makueni Anita Mutula twĩ ũmũnthĩ nĩwavingũa kambeini ya nzanzo ya kũsiĩĩa ũwau wa mũkambĩ na typhoid, vala wolotete kũsiĩĩa syana 465,000 ila syĩ katĩ wa myei 9 na 59. Nzanzo ii ikatwaĩwa kũndũ kĩvathũkany'o ta masukulu, mĩsyĩnĩ, kũndũ kwa ũthaithi na masivitalĩnĩ. Maivingũa ĩseso yĩu kĩwanzanĩ kya Unoa Grounds kũũya Wote kauntinĩ ya Makueni, Anita nĩwathana kana silikalĩ ya kaunti ĩsu nĩkwĩthĩwa ĩinengane syĩndũ ila syaĩlĩte sya kũtũmĩka ĩsesonĩ yĩu, ũtethyo mwĩanu, vamwe na ũtongoi mũseo kũĩkĩĩthya kana ĩseso yĩu nĩyaaĩla. Nĩwakũlya asyai, asũvĩi ma syana kana caregivers, vamwe na atongoi ma ndũanĩ makwate mbau ĩseso yĩu. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Nĩ kũnengane ũtw'ĩko mwĩanu nthĩnĩ wa ĩseso ya kũnengane kana ya kũnenga syana nzanzo nzaũ ya typhoid na measles rubella, kenda kũĩkĩĩthya kana ĩseso yĩĩ nĩyaaĩla. Ũu nĩ kwĩanana na mũandu wa mbee wa kaunti ya Makueni Anita Mutula, kavindanĩ kala weethĩwa akĩtongoesya ĩseso ya kũnengane nzanzo ii kĩwanzanĩ kya Unoa mũsyĩnĩ wa Wote. Nzanzo ila ivanĩĩe kũvikĩĩa ũtalo wa syana 465,000 nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni. The Ministry of Health, in collaboration with the government of Makueni County and partners, has planned for an integrated vaccination campaign against these three infectious diseases, namely measles, rubella, and typhoid nationally for 10 days, from the 5th of July to 14th July 2025. Vaccination stands as one of the most successful interventions in public health, playing a fundamental role in eradicating and preventing diseases such as smallpox, polio, TB, and more recently, COVID-19. These vaccines will be administered to children aged 9 months to 14 years for typhoid and 9 months to 59 months for measles and rubella. We will use both fixed and mobile vaccination sites to reach children in schools, homes, religious centers, and health facilities. O ta ũu, Anita Mutula nĩwakũlya asyai na aei ma syana mĩsyĩnĩ vamwe na ndongoi ndũanĩ kũkwatĩanĩa na kũtetheesya kũĩkĩĩthya kana syana nĩsyasanzwa. I call upon our parents, caregivers, community leaders, and partners to support this campaign. Together, we can safeguard the health of our future generations and help build a healthier, stronger, and more resilient Makueni County. Ĩseso yĩĩ nĩyĩvikĩtwe nĩ ndongoi kĩvathũkany'o, mevo ma MCA na ndongoi kuma mũvĩanĩ wa ũiiti wa kaunti ya Makueni. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Atongoi ala mena inandũ sya kũthanthasya amwaitũ na amũika kĩũkwati nĩmendeka kwĩkĩa mũvango wa kũnengane ilovia isu vate vata wa kũitunga. Maineena kavindanĩ kala matetheka na ilovia sya kwĩthanthasya na matangi ma kĩw'ũ kuma kwĩ ovisi wa mũmbunge wa Makueni Mwandu Rose Museo wa NGAAF, amwaitũ na kana ma kĩkundi kĩla kyatetheka kya Ndeka CBO nĩmaweta kwĩsĩla nzĩa isu maketha matonya kũkovethany'a ilovia isu na kũendeea kwĩkĩa mawalany'o ma kwĩthantha mbeange. Ken Mũlinge ena maũvoo. Zipporah Ndinda Wambua nĩwe mũandĩki mũnene kĩkundinĩ kĩĩ kya Ndeka CBO, vaa aelesya ũndũ kũnengwa ilovia sya kwĩthanthasya kĩũkwati vate vata wa kũitunga kwaĩle kwĩtha kwĩna ũtonyi kũla maĩ. Kĩĩ kya Rose nĩ kya kũnina andũ syonthe kombe, nũndũ kaeka nĩmanenga andũ syĩndũ ite sya ũtũnga, wĩthĩa ikĩtethya andũ, nũndũ ĩvinda yĩngĩ nũnengawe ta yu CBO-nĩ, no tela kwaĩ corona, nĩtwambie kũeka andũ mekala na i mbesa na mayetaa ũsyao, lakini sya ila sya ũtũnga ndwĩ kũu, wĩthĩawa nĩ lasima ũtũnge na ũifuatĩle ona kũvenwa syĩndũ syaku. Kwoou ikekala ta ii sya Rose, wĩthĩa level ya mwĩkalĩle wa mwene nthĩ wa kawaida yoka no level ĩmwe. Zipporah nĩ katĩ wa amwaitũ ma kĩkundi kĩĩ kya Ndeka CBO ala kwa mwaka wa kelĩ kĩatĩanĩsyo makwatie ilovia sya kwĩthanthasya kĩũkwati kuma ovisinĩ ũũ wa mũmbunge wa Makueni Mũandu Rose Mũseo, vala maelesya ta matonya kũtetheka mbeange ungu wa ũtongoi wa aka nthĩnĩ wa ivĩla nenange vaa kauntinĩ ya Makueni na Kenya kwa jumla. Ate nthĩnĩ wa CBO tene nĩmanonaa te nzeo, ĩndĩ oyu nĩmaeleetwe nĩkwĩthĩa no ona yu nĩtwoona ona ala mena kĩwĩu nasyo, oyu twakilya twĩ o va, twambĩĩa ũnengwa ivandĩ malike va CBO-nĩ, kũmaanisya kana nĩmekwĩw'a yu me nza wa kĩndũ kyaĩlĩte. Oyu nĩtwapromisiwa kana CBO yitũ nĩkũaanw'a kũndũ kũtatũ, wĩthĩe Block B twĩ na CBO, na vaa Kathiaka katikati na Ndetanĩ, na kĩu kĩtha kĩyonany'a kana mbesa siendeea na kwongela. Oyu Block B nĩyathwa kana nĩkũetewa 100,000 mweinĩ ũũ wa kenda, naitũ ma Ndeka nĩtũkwongelwa ĩeema na ivĩla tũendee na ũkomboethya na tũiendeea na kũea syana sitũ. Kwoou twenda ũtũngĩa Mheshimiwa Rose mũvea mũnene mũno, na tũivoya Ngai amwambatangye, twĩmwenda ena kĩvĩla kĩnene. Twene Rose ta aka, twene mũsumbĩ wa aka. Nũndũ ũndũ ũla Rose tũtonya ũmũthengeea, tiw'o tũtonya ũthengeea aũme. Na Rose tũmwonete e mũsumbĩ wa aka kuma vaasa. Aineena kavindanĩ kau coordinator wa kĩnandũ kĩĩ kya NGAAF kauntinĩ ya Makueni Benjamin Wambua nĩwaelesya ovisi wa mũmbunge Rose Mũseo nĩwĩkĩte mawalany'o ma kũthanthasya amwaitũ mbeange kwa kũmanenga ilovia, kũmaũa mũio wa ikuu mĩongo kwa kũmanenga matangi ma kĩw'ũ, na kũkwata mbau kĩsomo kwa ala matiĩte sukulu katĩkatĩ. Twĩ mwĩmbĩ? Kana mama mwendaa vate weka? Mama atambarwe nenyu mwĩkata? Tiw'o? Nũndũ last year nĩnamũnengete 100,000. Tiw'o? Na yu ĩla tũnakwatie ripoti yu ala angĩ maendee, Mheshimiwa Rose aje mwongelo ngili kyaũ? Yana yĩmĩndũ aleano. Ũvaa nũkĩte nĩkwĩte ngili kyaũ? Nũkĩte nĩkwĩte ngili kyaũ? Na nĩ sya mana, ti sya ũtũ. Ndwaleano. Twamina ũmũnenge, nĩ mũyo kĩthara. Yũtũka, tiw'o? Noona nũndũ program ila ingĩ ya maema na ivĩla yĩ mwei wa kenda wa 10. Florence Arnold. No mielĩ. Arnold. Nĩ kana wĩmbĩe, aangĩ mayete vala mekũetwe, na inyu mwaetwe ivĩla na nyaũ. Ndwaleano. Kyathĩ kĩĩ kyaendeea Kĩsayanĩ, Kibwezi West, kauntinĩ ya Makueni. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. President William Ruto twĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesya ĩseso ya kũvingũa isese sya kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve. Nĩwonany'a kĩeleelo kya nthĩ ya Kenya kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve ũla ũendee kwĩkũmbĩla nthĩ yonthe, aithingĩlĩĩla kana Kenya nĩminĩte kũatĩĩa mĩvango yonthe ĩla yĩkĩtwe kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve. Aneeneie ndeto ii ĩtina wa kũvingũa ĩseso ya kwaka isese ilĩ sya nthĩ yonthe sya Global Centre on Adaptation. Because this is Africa on the table, on the global stage, the largest adaptation. For Kenya, this headquarter reaffirms our place as a continental leader in climate action. The President's directive was clear: to create a world-class institution that embodies Kenya's commitment to adaptation and positions Nairobi as Africa's hub for sustainable solution. For Africa, it represents a united front against climate vulnerability, a place where ideas become actions and plans deliver progress. And for the world, it stands as a powerful reminder: adaptation is no longer optional. It is an urgent necessity that demands courageous leadership. Kenya, like many African countries, is experiencing the harsh realities of climate change, as has been very ably spoken to by our former Secretary General. From prolonged rains, prolonged droughts, to devastating floods and unpredictable wet weather patterns, our communities and ecosystems are under immense pressure. It is therefore our responsibility to enhance our capacity to adapt. We must equip our institutions and workforce with the knowledge, tools, and partnerships required to respond effectively. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũlekany'a na maũvoo asu, twosa ũthũmũo mũnini, na nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. nĩwawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwata. Neekĩwa mũthungo. 38. 38 consequences. And the 38th consequence was death. Te ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwayĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathiwa ũkavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbau, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Ngũsengy'a ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩle ũmbĩa congratulations ndwĩ kũũ kũmwe. Oyu mũndũ ambĩte pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ athũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii, kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o, ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩ na ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, va Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 7 mwei wa 7 twĩ Kibwezi, kũthengeene na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 8 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeene na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeenea na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ matukũ asu 8 twĩ Kathonzweni, Windy Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 9 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 10 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 11 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 12 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa twambĩlĩĩlye kaũ nĩ wa kũsĩĩwa mbungenĩ ya Kitui kavindanĩ kala ngavana wa Kitui Doctor Julius Malombe watonyeleela na spika wa mbunge ĩsu Kelvin Kinengo kũneena na ma MCA vamwe na ene nthĩ ma Kitui vala amemba ma kyama kya Wiper na ala mananyuviwe kyumanĩ kĩvĩtu kwosa myanya ya ũtongoi wa kyama kya Wiper, evo Daniel Ngoima na Cyrus Musyoka Kisavi, mekwenda kwosa myanya yoo ya ivĩla, vala namo ala matũe makwatĩĩe myanyanĩ ĩsu, evo Harrison Maluki na Boniface Katula, mekũemeea ivĩlanĩ isu, na kĩu kũtumwa mbunge yũngama kaũ mbee wa mbee ũkũnwa. Kĩĩ kyasukuma Spika Kinengo kũtangaasa kĩvĩla kya ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ĩsu kwĩthĩwa kĩthei na kũmũkĩlya Harrison Maluki kĩvĩlanĩ kĩu. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ngũmi. Mwĩtano. Mũlutangano na mwĩkanĩso wa moko nĩw'o wathokya ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, Kumya ũneeni wake, mũvĩtũkano wa ma MCA ma ngalĩko ya Alingi mbungenĩ ya kaunti ya Kitui nĩwakũsĩĩwa mũthenya mbee wa ngavana wa kaunti ya Kitui, athũkũmi ma silikalĩ nene ala mevikĩte vo, ene nthĩ na amemba ma nzama ya silikalĩ, kavindanĩ kala ngavana watonyelela mbungenĩ ĩsu atambanĩtye na spika Kinengo. Kũtonyelela kwa aa elĩ nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui na spika kwosa mwanya wa kũvingũa syĩkalo sya mbunge na mboya ũtee wake ne ngavana wa kaunti ya Kitui nĩmoona kĩndũ kya kũseng'ya vala amemba ma kyama kya Wiper mevo ala mananyuviwe wiki mũvĩtũku kwosa ũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ vamwe na ala manakũnie kula isu mayenda ala matũĩe myanyanĩ ĩsu mokĩlĩle ivĩla isu na kũnenga ũtongoi mweũ mwanya wa kwĩkalĩla ivĩla isu vaa ngũmi yosa mwanya mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, aũme mathimanĩte vinya kyaw'o. MCA wa Kitui Township Daniel Ngoi Manolo nanyuviwe kũtw'ĩka mũkũni wa mũsalisa ayamba ũtelemya mũnyanyae Boniface Katolo akanyangi na ũla wĩthĩĩtwe akalĩle kĩvĩla kĩu kwa ngũmi na kũũ mesa siivalũkw'a. Kyama kĩĩ kya Wiper kĩneekie moalyũku wiki mũvĩtu vala kĩnanyuvanie kĩtongoew'e nĩ organizing secretary woo MP wa Kathiani Robert Mbũi, vala Mũnyoki Mwinzi ũnanyuviwe ta majority leader, Daniel Ngoima ananyuvwa ta mũkũni wa mũsalisa na Cyrus Musyoka Kĩsavi ta mũnini wake, vala makwendaa kwosa myanya yoo myeũ, ĩndĩ ala matũĩe myanyanĩ ĩsu maleele ivĩlanĩ isu kĩĩ kĩyete mũlutangano na mwĩkany'o wa ngũmi mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Kaũ wa ndatĩka 10 watuma spika Kinengo alikĩlĩla na kũtata kũusya nyũmba yake, vala wamũkũlya Harrison Maluki na ũla ũtwĩe majority leader kũkĩlĩla kĩvĩla kĩu ĩtina wa kũweta kana nũkwatie valũa wa mawalyũku ma kyama kya Wiper mbungenĩ ya Kitui. Amemba aa ma kyama kĩĩ menda ala angĩ eva Daniel Ngoima na Cyrus Musyoka Kĩsavi na ala manyuviwe ta mũkũni wa mũsalisa na mũnini wake matangaswa no kana mose myanya ĩsu ya ũtongoi mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Ngavana Malombe eneenaa na ene nthĩ kwĩsĩla mbunge, o tondũ wĩtĩkĩlĩtwe nĩ katiba, kũneenea ũthũkũmi wake kwĩsĩla mbunge. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Minista wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ Aden Duale nĩwathingĩlĩĩla kĩthito kya silikalĩ kya kũmina mathĩna ala makonetw'e mũvangonĩ wa Taifa Care. Aineenea Mombasa mbee wa nzama ya mbunge ya maũndũ ma ũiiti, Duale nĩwakany'a masivitalĩ kana nĩmekwĩthĩwa mayĩkũmbĩlwa nĩ mĩao yĩla meũkwatĩkana matekũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Nĩwaelesya kana mwĩao wa ũiiti wa Social Insurance Act wa mwaka wa 2023 wavĩtũkĩthw'a Akenya mbee wa milioni 24.4 nĩmaminĩte kwĩyĩandĩkĩthya. Angelina Musee na maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala wakomana na komitii ya maũndũ ma ũima wa mwĩĩ mbungenĩ nene, minista mũvĩanĩ wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ Aden Duale nĩwaweta kana yu silikalĩ nĩendee kũkitana na ũlũsani kũĩkĩĩthya kana masivitalĩ mainongela namba ya awau mataanĩte kĩwango kĩla kyaĩlĩte nĩ kana kũkwata ilovia sya SHA. And for SHIF are all salaried people, both public, private, and that's why the CEO said for those who will not comply with the deduction for their members, coming next month, they will pay interest. The license we give to both public, private, faith-based referrals, including Kenyatta Hospital. It indicates the number of beds. Like, for example, Kenyatta National Hospital has a bed capacity, not the private wing, the ordinary wing, of 1,800. SHA will only pay for 1,800 full capacity. The days when Kenyans will be sleeping on the floor, some Kenyans will sleep three or four on one bed, and then you claim four beds, including the floor, to SHA, is over. Duale nũkũweta kana ĩtina wa ũkunĩkĩli ũla watwaĩw'e, masivitalĩ amwe nĩmavikĩie kũvingwa na kũvenwa license nĩ kumana na mũtuo ũũ, na ũla ũkũweta kana nĩmakũkitana naw'o ũndũ vaĩlĩte. In Kenyatta Hospital, in our referral hospital, we have got what we call the Disaster Emergency Fund, which I did last week. Yesterday, we didn't have any fatalities. We didn't have any critical, but we had about 49, I think. Am I right? Yes. 49. And we are treating them and they will not pay. It's part of our social corporate responsibility. And this goes to all our referral hospitals. But those who went to private hospitals or county hospitals, that one, you'll ask the leadership there. Me, I can only speak for referral hospitals. How do we get a situation where nobody is actually left to suffer? And also we do not promote fraud. That is the role of the Health Committee of the National Assembly. O na wĩ vo, ũtũmĩi wa maũndũ ma digital ungu wa Taifa Care nĩwawetwa kwĩthĩwa yũminanĩte kũvetanga isese milioni 3 na ila sinatwaisye wangangany'a wa ilovia kĩnandũnĩ kĩkũũ kya ũiiti kya NHIF. Issue of fraud. There is no one-way fraud. It is not possible that a healthcare facility is defrauding SHA without the collusion of SHA personnel inside SHA. So what we are asking is, please, let's take a very broad view on this issue of fraud. There is people who are conducting fraud inside SHA today. We know facilities are being asked to pay money in order to receive payment. We know this. So when we are looking at fraud, let us not victimize one side of the equation, but look at it as an entire sectoral issue. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaelesya mũvango wa silikalĩ ya Kenya Kwanza wa kũseũvya mawĩa vamwe na kũnenga amũika mawĩa asu nĩũendee kũsyaa matunda. Nĩwaelesya kana silikalĩ ya Kenya Kwanza tyo kũseũvya myanya ya mawĩa yĩendee kũseũvya kw'oka, ĩndĩ nĩyĩendee kũmantha nzĩa ila itonya kũtetheesya Akenya methĩwe matonya kwĩyũngamĩa mo ene. Nĩweanany'a mũvango wa kũmantha mawĩa na kĩvĩla kya maaũ atatũ, ala nĩ mũvango wa Kazi kwa Ground, Kazi Mtandaoni, na ũla wa Kazi Majuu, ayĩelesya ũndũ silikalĩ yĩyumĩtye kũtetheesya Akenya makwate mawĩa. Among the number of unemployed people we have, over 60% are youth, many having no vocational or professional skills training. And this is what drives young people into crime and drugs and into a general state of hopelessness and despair. The next century is going to be driven by technology. What this means, therefore, is that if we have to empower young people to realize their present and future dreams, technology must be at the heart of finding solutions to job creation and creation of opportunities. And therefore, IT companies like Huawei, you hold the future for our young people, not just in Kenya, but around the globe, because technology, especially IT, is going to be at the center of solving the problems of the world, including the problems around jobs and income opportunity creation. And governments, including the government of Kenya, have come to accept the reality that going forward, as we solve our national problems, we are not adequate as public sector to give all the solutions that the country needs. We need the private sector. President William Ruto nĩweetĩkĩlana na wendekethyo wa kũanw'a kwa ilovia na kũla kũkwĩtĩkĩlya trilioni 2.8 iaanw'e silikalĩnĩ sya kaunti na ĩla nene nthĩnĩ wa budget ya mwaka wa 2025, 2026. Nĩweekĩa saii silikalĩ ya kaunti ĩkwate bilioni 815, vala syongeleka na bilioni 27.6 kuma mwakanĩ mũvĩtu. Mwĩao ũũ na ũla wĩkwetwe mbau nĩ mũyumbe wa Uasin Gishu na mwene kĩvĩla wa komitii ĩsu Gladys Boshole nũnesililw'e nthĩnĩ wa mũtalatala wa kĩmĩao ũla waĩlĩte mbee wa kũvĩtũkĩthw'a. Wendekethyo wavikiw'e mbungenĩ nene matukũ 14 mwainĩ wa katatũ mwakanĩ ũũ na kũvĩtũkĩthw'a matukũ 9 mwai wa kana o mwakanĩ ũũ. Laws of the Republic of Kenya, management of the nation as your principal assistant. If it pleases you, sir, you may also kindly present copies to the Prime Cabinet Secretary, to the Attorney General for publication into law, and to the Cabinet Secretary for the Treasury. Your Excellency will unveil and display an open ceremony copy of the Act while other state officials shall bear closed copies, signifying both the solemnity and unity of purpose that define this important constitutional process. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ saa 2:05, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa ninyie Caroline Mweni wa Mũteti ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko, tweethĩwa nake Teresia Mwende. Ĩngĩ mwendonĩ wa saa 3:30 nĩtwĩkwĩthwa tũikwetea vilingi ũngĩ wa maũvoo kwa oyu. Tiwa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Na maandĩko measya, taĩle ethĩwa tĩsĩ kana mwĩĩ wakwa nĩ ĩkalũ ya Ngai. Kwĩ andũ angĩ ũkwataa wona kana mĩtwaano, maikalaa mĩtwaano nũndũ ĩmaumanĩwe.